Bankada CNRT iha uma fukun Parlamentu Nasionál husu governu da-sia atu halo rekrutamentu ba pesoál saúde, tanba oras ne'e rekursu umanu menus iha sentru saúde sira. Observasaun no mós fiskalizasaun ne'ebé maka hala'o katak rekursu umanus kuaze ke iha postu saúde no mós sentru saúde falta tebetebes. Tanba ne'e atu rekomenda ba iha Ministériu Saúde, oinsá para atu identifika fila fali ba postu saúde no mós rekursus umanus ne'ebé maka desloka ba iha sentru saúde, no mós postu saúde, ospitál referál sira-ne'e, para atu bele haree didi'ak, ho nune'e para bele hanoin ba iha planu 2024, karik bele oinsá para iha rekrutamentu ba iha rekursus umanus ne'ebé maka iha postu saúde balu falta.